Maisip Family episode 13. Alah iko. Tasia nan mamaliangan pitih den, ah. Baa, Cik? Sabar, Cik. Iko talingo den ko, iyo mato den siko. Oh, salah ni, Cik. Indak galak ang doh, pitih 5 patang ilang, ah. Asa di ma taicianyo, antah sia nan mamaliangannyo, ah. Ni Cik maliang, nak. Manga den ka maliang ang, jaleh aden manjua limau tu, aden ka maliang pitih tu. Akan tengak bana aden namonyo tu, ah. Tapi den lah panek-panek. Ah, main kolonda, manjua limau, nan pitih den ilang pulo. Cik, payo nan jalan, nak? Den jalan, jan apo jalan diang, ah. Pitih 5 patang tacicia, ah. Ndak ado di puro den doh. Iko talingo den ko, aia mato den siko. Baa caro e lai ko, Sel. Indak jadi awak pai jalan diang doh, ha. Iyo. Ilang pitih den tu diang, ah. Antah sia nan mamaliang, antah sia nan mancilok, antah di ma tacicia tu, ah. Kaki den lah panek-panek. Ni Cik Bandar ni tasia. Ndak ado ke den ando, ando ilang, ilang. Kaki den lah panek-panek lah, marasai main kolonda. Dari buang jan ando, Pak, ba diang tu lai pitih tu, ah. Ka ma nampak diang pitih den tu, ah. Den tanyo ka waang. Lai ado ang, wak, lai ado ang mancaliak pitih den tu, nampak diang pitih den tu, ah? Indak. Ndak ado diang tu, di ma tacicia pitih tu, indak jadi awak pai jalan-jalan bisuak diang ko doh, baa carito lai tu, Sel. Lah latiah badan den. Sabar, Nek Cik. Ah, kulik den lah itam bakulahak, panek-panek. Manjua limau, nan pitih limau ilang pulo, antah sia nan mamaliang inyo. Antah di ma taicianyo. Lah talok den mulai ko, apo lah salah jo doso den ko, lah latiah-latiah karajo den ko. Nan pitih ilang jo, barantilah den dek mamikia waang yo nyo, ha. Ah, nak ka pai jalan-jalan, lah bantuak tu lo usaho den mancari pitih untuak jalan-jalan. Tasia lo nan mamaliang itu. Ah, cubo mako awak tanyo mako, kok tacicia, sudah patang tu di ma diang? Oh, apo tu di dompet tu, mangaca pitih tu? Ndak di muko rumah tu, ang caliak tu. Ha, tanyolah kau tu, ah, ka si Tek, ka Tek Roy tu, ah. Tado nampak dek pitih dek cicie puro den tu, ah. Ndak talok den duit. Pitih bara ni, Cek? Pitih bara? Pitih den tu 150.000, ah, baguluang. Ndak ado 6 juta doh, ah. Pitih 120.000 ampek alai, ah. Ayo, pitih 110.000 duo alai, ha. Nah, 100.000 tu, ah. Ah, 5.000, 5.000, 10, ah. Iyo, jan banyak nak kecek angku, ndak talok den ni duit model ko tu. Den lah ilang pitih den, lalu lah den. Mandingin den rasonyo pitih den ilang.